Te presentamos este nuevo teclado modelo Z686 de la línea EOS. Este modelo cuenta con 68 teclas y tiene efecto anti-ghosting. Este sistema te permite apretar más de una tecla a la vez cuando estás jugando o trabajando. Y no solamente incluye esto, sino también incluye un cable con entrada tipo C hacia USB, dos teclas intercambiables color rosa, su kit de mantenimiento, 5 repuestos de switch azul. Una de las características de este teclado es que es muy compacto, lo cual lo hace ideal para cualquier setup. Su iluminación fría crea una atmósfera gamer que puedes personalizar con un patrón sólido o un patrón en movimiento. Este teclado es muy fácil de transportar porque su cable no es fijo, es desmontable. Si quieres personalizar aún más tu teclado, este modelo viene con teclas enchufables.